Ação. Muito obrigado, Brasil. Estamos chegando aqui na escadaria Celarón, a escadaria que se localiza na Lapa, Rio de Janeiro, Brasil. A escadaria Celarón é considerada a maior obra de arte do mundo. É a maior escultura aberta feita por um único homem, segundo a National Geographic de Washington. Essa escadaria é uma homenagem do Celarón ao povo brasileiro. Ele faz uma grande homenagem com 215 degraus e mais de 70 banheiras espalhadas, junto com um grande mosaico. Aqui está o artista Celarón, o chileno que veio de Valparaíso. Ele é o autor dessa obra e sozinho ele fez isso. Essa é uma grande loucura do Celarón, porque ele é um obsessivo, ele é um louco. Ele fez sua homenagem ao povo brasileiro, recebendo azulejos de todo o mundo. Tá aqui a grande loucura do Celarón. É o Celarón, é o homem do jornal O Globo. Tá aqui o Celarón, que é muito famoso no mundo inteiro. Então eu fico muito grato de estar participando e muito obrigado. A grande loucura, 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 loucura. Você vai se dedicar de corpo e alma à sua escada? Olha, eu acho que todos os anos que eu pueda viver vão ser pouco, porque eu criei realmente um verdadeiro monstro, uma escultura que já tem azulejos de 47 países. Uma coisa é ser famoso e uma coisa é ser bom. Não vamos confundir as coisas, que hoje em dia, com essa coisa da mídia, muitas coisas famosas não valem porra nenhuma. E para você, quem é o melhor jogador do Brasil? No, siempre fue Garrincha, ¿no? Siempre fue Garrincha, un criollo alcohólatra, que ya nació bon. Yo vi a Garrincha al vivo, yo lo vi en Chile en el año 62 y después lo vi varias veces en otros lugares del mundo. Y Garrincha fue el mejor, ¿no? Solo que la media hizo Pelé, hizo Ronaldinho, hizo Maradona, hizo un montón de filos de puta que no juegan nada, ¿no? En pintura existe lo mismo, en el arte existe lo mismo, ¿no? Inventaron esa porra que Picasso es el mejor. Picasso porra ni una. Picasso es el mejor, mejor comerciante del mundo, ¿eh? Ahí ni que le gana, porque él hizo 147 mil porras que vende por ahí, por el mundo todo, ¿no? Y todo el mundo tiene un Picasso, no tiene ningún filo de puta que no tenga un Picasso. Ahora yo quiero ver un filo de puta que tenga un Vermeer. ¿Qué comparación que hacen entre você y el Salvador Dalí? Me explica eso, ¿por qué? No, es por los bigotes, ¿no? Salvador Dalí realmente fue un grande pintor. Y para mí todos los pintores son grandes pintores, porque el fato de ser artista durante tantos años, ainda que pinte algo que yo no goste o que discorde, para mí un respeto, ¿no? Porque yo no puedo decir que tiene más que nadie. El ser humano que se dedica una vida toda a una misión, a alguna cosa específica, merece un respeto, ainda que esté errado, ainda que sea famoso como Ronaldinho a toa, merece un respeto, ¿no? ¿Sabe qué? Hoy en día la gente se elude mucho
con la palabra fama. Todo el mundo quiere ser famoso. Cualquier filho da puta que nace ya quiere ser famoso. Quiere ser famoso porque canta, porque juega fútbol, porque se deitó con un famoso. Que quiere ser famoso de cualquier manera. Porque hoy en día existe un monte de parasitas en todo el mundo que no quieren trabajar, quieren colocar dinero en el banco y vivir de esa porra. Más yo creo que para la juventud, para la gente que me está escuchando, joven, nova, que tiene 15, 20 años, ellos deben meterse en la cabeza la palabra trabajo. En cualquier actividad, ya sea jornalista, fotógrafo, puta, viado, zapatón, tienen que trabajar. Porque si el viado trabaja, él va a ser respetado. Si la zapatón trabaja, ella va a ser respetada. Puede ser un filo de puta, mas tienen que trabajar. Porque eso de querer ser famoso, esa mierda, esa mierda la inventó la maricona de la Andy Warhol en Nueva York, que 15 minutos de fama, 15 minutos de fama porra ni una. La gente tiene que trabajar todos los días y toda hora. Porque cuando usted está trabajando todos los días y toda hora, usted no tiene tiempo para ser infeliz, no tiene tiempo para ser amargado, no tiene tiempo para porra ni una. Entonces cuando acaba el día, usted es feliz porque ya trabajó. Principal jornal. Hoy no tenga o no, hoy todo el mundo se asegura que ahora Celarón ya es grande. Mulher grávida, senhor. Só para encerrar, o mundo inteiro quer saber sobre o seu personagem, a mulher grávida. Fala pra gente como você teve essa criação. Fala um pouquinho pra gente sobre a mulher grávida, a sua grande criação, Celarão. Olha, a mulher grávida é igual que ganhar-se na loteria ou igual que na escadaria, não? A mulher grávida eu la comecei a pintar por um problema pessoal, não? Yo nunca falei para nadie cuál es ese problema personal, pero ese problema personal de fato existió. Y yo cuando comencé a pintar a la mujer grávida, yo pensé que era una cosa pasajera, ¿no? Pero nunca me pude desligar de la mujer grávida y eso ya tiene más de 26 años, ¿no? ¿Você acha o Rio de Janeiro ainda a cidade mais bonita que você conheceu? Você é um homem... Não é ainda. Roberto Marinho... Não é ainda. Roberto Marinho falou que... Por que havia mudado a capital para lá? A capital tinha que ser esta, não podia ser outra. A capital tem que ser esta. Rio é a cidade mais bonita do mundo. Não pela beleza física. Não precisa nem da beleza física. Rio é bonito por sua gente. Por seu jeito de ser del carioca. Porque el jeito de ser del carioca, eso existe aquí. Eso no existe en ningún lugar de la tierra. Y aquí, por ejemplo, en Río, es la única ciudad del mundo que tiene 365 días agradables. Porque aquí puede tener lluvia, puede tener temporal. Mas para un turista no interesa. Un cara que viene de Alemania, un cara que viene de Suecia, un cara que viene de Londres, ahora no ve nunca el sol, ahora es frío el año todo. Aquí con temporal, con frío, aquí es agradable para un londinense, para una persona de Alemania, para una persona de Suecia, Noruega, esas porras por allá. Un filo de puta de Moscú ya pensó
de la Siberia, viene para cá ficar louco. Celarão, você tem algum recado? Algo que você queira expressar, que você queira comunicar ao carioca, ao povo brasileiro, que você gostaria de falar sobre sua obra, sobre algum... Olha, eu vou... Você quer mandar um recado aqui? Olha, eu vou falar uma coisa certa que dá certo. Ontem eu estava falando para um cara, olha, se todo carioca aprendesse a falar inglês, não precisava nem trabalhar nunca mais.